Dış cephe için ne düşündün? Dış cephede mi vardı o dedi? Ama endişelenmeye başlayacağım artık ben senin için. Ya bir fotoğraf yarışması yüzünden bu kafa karışıklığın? Müdür kapışalım mı be? Nasıl gidiyor gençler? İyi gidiyor baba. Proje hazırlıyoruz işte. İyi. Çalışın, çalışın. Ha Nezih, sen bu elektronik işlerinden anlıyorsun. Bizim şu televizyona bir bakıversene. Nesi var ya amca? Ya böyle hani aynı anda 2 kanal gösteriyor ya, dondu kaldı, o kadar kumandayla şey ettim. Sen bir bakıver hadi. Geldim. Ömer, Efendim? hafta sonu şu dağdaki partiye gider miyiz birlikte? Olabilir. Nezih de uygunsa. Seda, senden bir şey rica edebilir miyim? Tabii. Şu numarayı benim için arar mısın? Ne bu? Ya okulda panoda bir ilan vardı. Kız ev arkadaşı arıyorlarmış. Sanki sen o eve talipmişsin gibi bir konuşur musun? Ne demek şimdi Ömer bu? O kız için yapıyorsun değil mi bunu? Hani şu fotoğrafını çektiğin kız için. Niye kızıyorsun ki? Evet. Ya kız belki sokakta yatıyor, elinde bavul. Ben ev buldum, ondan emin olmak istiyorum sadece. Ya iyi de bundan sana ne? Herkese acıyarak yaşayamazsın ki. Acımıyorum Seda, merak ediyorum. Sen de benim yakın arkadaşım olduğundan senden destek istiyorum. Arkadaşım değil misin? Evet. Arkadaşım. Aa yine kayıtsız numara. Ay, ne olur ev için olsun ama bu kez olsun ya. Allah'ım ne olur paralı biri olsun. Alo? Merhaba. Ben şu panodaki ilan için aramıştım. Geçerli mi hala? Ah, kesinlikle geçerli. Bugün oraya arkadaşım gelecekti aslında. Bir dakika. Siz arkadaşınız için mi aradınız, ev için mi? Yani eğer tuttuysa evi. Bugün bir kız geldi ama arkadaşınız mı bilemem. Sonuçta anlaşamadık. Eğer siz ciddi düşünüyorsanız acele edin. Çünkü bu işler belli olmaz biliyorsunuz. Erken davranan odayı kapar. Teşekkür ederim, iyi akşamlar. Allah Allah, bütün deliler bizi mi buluyor arkadaşım ya? Kızım kalkıp spor yapsana. Vallahi ısınıyorsun bak. Suratımı kapattı ya. Ne oldu? Tutmamış mı evi? Tutmamış. Allah Allah. Evim beğenmedi acaba? Bilmiyorum Ömer. Belki de parası yetmemiştir. Beni özlediniz mi? Anladım. Şş, kapışalım mı? Nezih, ödev yetiştirmeye çalışıyoruz. Gelsene şuraya sen de. Yine bana patladı ya. Benim acele gitmem lazım. Nereye? Ödev? Ya yaparız sonra. Siz keyfinize bakın, görüşürüz. Nereye gidiyorsun ya? Kapışacağız. Ama Ömer saçmalıyorsun. Siz kavga mı ettiniz? Seda, kapışalım mı? Hayır Nezih, hayır.